Diphu LAC. Akehai Bikram Rongphar. Kopili constituency along keklem kedam chepadukrup abang pulo. Kardom de. Tilkim Tisso. Tilkim Tisso alangli ta Kopili constituency along keklem kedam chepadukrup abang pulo. Kardom de. Bihari ke-ong ong si nangkrup tanglo Phelangpi pen. Phelangpi aso lo, puta Phelangpi aso lo, neli ta lo. Alang konta. La do, do bang ke ha, damje. Lason nok thap si do pulang. Krup tanglo. Amreng constituency pen keklem kedam alangli ta chepadukrup abang pulo akehai Jiwan Bera. Lapen Lumbajong constituency along ta alangli tame keklem kedam chepadukrup abang pulo akehai Sardini Terang. Do pulang Rongkhang constituency along keklem kedam chepadukrup abang pulo alangli ta akehai Elvin Teron. Lason nok thap si do pulang Vothatlangso LAC lapen Lower Amla constituency along keklem kedam chepadukrup abang pu akehai Habing T Lijang. Lapen do pulang kedamtang MAC ahut, Amri constituency pen, labangso asong pen kachepatedun abang pu akehai Rajendra Tisso. Lapen Chinthong constituency along ta alangli keklem kedam chepadukrup abang pulo akehai Akash Kro. Lapen neli abang ke, Sarupathar constituency arlo si dolo, neli rong labang ke Sarthe Teron arong lapen neli Bokajan LAC along abang ke labangso asong along ke Lamjai Sarpo, neli men labang ke Klem Sarpo Tisso. Pini kachetong dak, rong asar pen kechenglo. Pu pastor ta do, anparta dak rong along kethe keding atum, pi po phurun, lapen itum song along, dak itum PS along, amei pu pen kechenglo, chunbang pen kechenglo. Pini dak kachetong. Kadokave kedo-an aphan akrim angphan. Kethe kachinghon akardom, kachetong akardom, lapen ningkan akardom lapen jurilo. Kardom. Kardom. Pini lapuson akachesong, Karbi Anglong arlo nangkeplang nangkok ke lake ilitum kadokave ta athe ke chinilo. Ilitum akemang keplengji aphan ko-an ilitum a-obi obi ta chesong-etlo. Lapen lamdon ta sorkar pen ta batai batai chetonglo seta hala ilitum akemang keplengple le plengple. Keplengji kalisi, aphi ong nangkon ong asonte mandet. Aphrang ke kona mana aso aphan dak pithurme ma pithurno ma pu alam ke charju sa-en kedolang. Ta non abang ke thurmelo pu an ta tok suchiplo. Jugidamtang lamdon an abang ke. Di, longri kep abang ke lake thur ta melo pusi tokklinglo mati. Laso aphrang ke, aron ahokpet ke pithur longle pulo ta charju sa-en kedolang. Pithurme ma pithurno ma pu an charju sa-en kedolang. Seta kedamtang alamdon pen ke tok thukklinglo. Lasi chesong ong, sung ong pu abang ke kopuson kachesonglo ma, matha memelo. Lasi keso ke-un-e ason blood test tangte kopi pusi so nangkok ma pu ke chini. Blood test pini ultrasound pini, klemlo pulo tangte akeso aphan netlong. Lasonsi ilitum ta khei kesung along ta ultrasound blood test pu tangte akeso kelong ke lahelo. Ke-ot kechipche apot lapen kemang abang klardakdedet apot. Laso apotsi kedamji adim si chinine. Konatsi pali ma adim si chinine. To mo matha ponbom nangpo amat mo ha. Lamdon kachetok apor abang ke. Hala kamatha ateng kalidet, ining kethe ateng kalidet. Lake kemang keklarkle apotlo, atovar keklarkle apotlo. Lapen la ning keding ave apotlo. Pini jok aphan ta sorsa ingtungte, jok aphan ta ingtungte seta kachesong ahut ke kithi kereng ta chephererelo. Amethang aphan kipipji ahilik, amethang aphan keplongji atheng ketheklong-et charkan ponpet si kachesong along kedunlo pusi chipulo. Seta alamdon chetok apor abang ke o bang bang berhet ko pa. Kithi ta chephererelo pulo mati di. Seta lamdon apor abang ke o bang berhet. Kithi ta phererelo pu anpar ke keber athai si avelo. Konatsi berhet athai kedolang mati. Lasi neli kepangbar dam abang lahelo. Non pini arni ta song along ta lam do-olo, lun do-olo, charbo sai pulo, dekdak sai pulo, lasi AB klangrok na pulo, anta klanglo, lasi non ta pulo. Kachesong lapen kemang kechunji aphan ke kithi kereng kachephererelo pusi pulo. Ante kithi kereng kachephererelo pu pudet aphi lam arju un-e. Bang nangchekdet, bang nangsorsadet pu arju-un-e pute lata amo atenglo ke di. Oh. Kedamtang alam don chetok atenglo ta. Lasi non isi asat langlo. Nang jongsi nangkhei aphan chinghonvek, nang longri aphan chinghonvek pulo tangte bang nangpu thomkep ta arju-un nangpo. Lasi laso angthek kerat aphan chepaklanglo. Kerat atum dengji ma dengde ma, kroi ma kroikre ma, kalaka la kerat arideng si dolo, seta angthek ke chepaklang. Pini aphong aphong ta lam lun ta nangpu-olo seta lam ta voidunde mati di. Lam ta voidunde. Lam. To, mo arnisi chokji, mo arnisi naiji, mo arnisi klaiji pusi lam lun ta voidunde detlo. Lam kevoilo pulote lake keprat abidi lo ke, kepratlo lake. Charji jokthotlo lake. Lasi amutpi alam lo, khei longri aphan jongsi chinghon ahokpet, longri jok nangji pu kamatha ahokpet akemang si klardaklo pulo tangte lahaihui lam lun ke emethang jongjung aning ke-oi ke lake chepachethelo. Bang pu a-ego pu bang lake chinghon pon ta na bang chokchelo. Oh, ne lam ne lun si chok nangji, la-an si chokchot nangji pu laso ane chepathe la bang ke chinghon pon ta na bang chokchelo. Lasi rat si kethelang, kemang si kethelang pusi pini lam lun do-an seta voi ta voidunde detlo lapen ingsam ta ingsamvekji. Ining kamatha jongsi chokvekji pu mathalo pulo tangte chokvekpo. Athe laphan loksi bor-ipo ke. Non ta ingsam nangji pu loksi mathalo apot ingsam ta ingsamvekpo lake. Seta apor nangchetpo lam chotlo. Lasi ning keding pu ke hala kachesong along aphrang karjap atum detlo ning keding nangji kali, hala kachetodun atum anta ning ding nangji. Lasi pini rat det aphan ta choningrilo, ilitum ning ding rapet na. Lasi kachesong aloti ke tomon arve herai ta itum chechakpon nangji pulo. Lasonsi pulo. Chechak un nangji pulo. Non lahaihui lamki lamphong nangdosai ke lake tomon arve herailo. Chechak un nangpo. Kadokave ta lake alomso ke ning ding nangpo lake. Lapu lapen le mat menmen prat phun lote lake jutkoklo mati. Si ning ding nangji pu ke lalo. Kadokave lo ning ding nangpo ke. Si non thomkep arni ta chingki chingvaipo alam ta klanglo, si itum chingki chingvaipo labang chepenaipo. Ai, ai. Si la AB pu alam ke lahelo. Lake klangklelo. Lake klanglo pulo tangte kevirji ke lake dak Deihori arat det kali. Tangte Kopi arat det kali angkol te viri. Neli ta virunpo daksi. Neli pi, neli po, neli don, neli lapu, alangtum dak dorapet anta. Kadokave ta virapetpo. Lasi la-an ke chepilidundelo. Mate lu ta lu nangnelo. Chelangpet, eklaivet ning si itum boikhi lang kele aphan pulo tangte, an ke prat hujamlo tangte lake, ke-un-e aphuthak un-e thu muchotpo ke mati. Si lake matha ke chini pamelo. Lasi non ta chingki chingvailo, hala bang nangpudet aphuthak le kachingvai nangji kali, bang nangpudet aphuthak le kamatha nangji kali. Hala kemang bang kosonsi chini ma lasi adim pi nangji. Jakong kachepadam ta adim chini nangji. Hala kalili adim along bisar lam kevung pachip hetlo ma hala kalili ahon bang orong lote. Oh, along kaprek si chip rongpo mati. Lasi hala kapachip nangji adim konatlo. Kapachip nangji adim ke lahelo. Si non kevang an seta, ha Nijang Karbi Anglong ni 41 kevang. Konatne arju ai alam ningje ta avelang. Non dak ta ningjelo. Chethanlo pulo tangte asap rochet tahai hedi. Seta jokjelo ahokpet abang ke, jokjedetlo. Alam nang-arjudetlo mati. Ke laso alam nangthakdunji pulo tangte mane aphan asap surpon pri ke dokokpo lake. Seta lake kasorsa pu kalilo. Alam chethanponlo. Lalo. Chethanpon nangkoklo. Lalo. Lasi ahokpet ke hem alam ritpon nangne, rit alam ke hem nangne pu sar Karbi atum ke sar lamthe do. Si hem alam ritponlo, rit alam hem vanlo tangte lake alam ke dosai vekpo lake theklorlo. Si non ta hem alam ke rit si nangjai phunlo mati. Rit si nangjai phunlo si lake non rat atum asapso ningduk nangkoklo he. Lasi timi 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 nangpulo, diya chohanglo rat aphan ta. Ahokpet ke rat athengno kaningje nangne alam si ningjedetlo. Lasi nangko pulang ningje-etlo non ke pachirui no dakpo ke jo. Lalo. Si itum ke aso sulo pusi mathasi. To, kesar aleng atum nangpudet ke lake lamthe un-elo pusi ning chepaningdingdunlo, methang ta ning chebailo. Un ta unbomlo. Si rat det atum ta nangchinghondunbomlo pulo tangte unbompo. Kachinghon helo mati. To nangtum keklem, nangtum ningding mesenlo pulo tangte ansose ningding thu unpo. Seta dak bang pini ning pabop thurong tangte ningding un-edetpo. Lapulo mati jong thorthorlo tangte aning kang-ongpo mo ke hala Ningje ingtungte alam ta mugeng bop thupunpo. Lasi me-olo non rat det sitame nangchetodun, ning nangpathedun, laso apotsi un ta unbomlo. Si pini dak kachetong rat kedo-an atum sitame nangtum chihek apor pen dak ning thin chepethe seroi nang, ning thin chepere seroi nang pu nangtum matha pen dak nangchetongdun apot tame chorolo netum ahin pen. Lapen akachesong aphuthak lalo, mohet apu-etlo, akemang klardak nangji, lapen otthip nangji. Laso ni a-quality, laso ni ahormu kedovek nangpo. Non laso kachesong along sitame otthip nangji, lapen klardak nangji pusi pulo, lasi aphansi council asor ta birta nangpilo, chingki chingvai nang pusi asapso birta nanglelo. Lasi methang angbong chingvailo. Pilo klem ponte pu. Oh, keklem ason dovelo. Kachingki nangji ason dovelo. Kachingvai nangji ason dovelo. Klemdet noi ingtonkokpo kente. Pathundet noi. Keche kebe konat mana aso men ingthan nangji pusi kehanglo mati. Kachingvai athai dovelo kente. Klemdet noi, pachundet noi. Oh. Lahelo kente. Hala chundet aphi. Oh. Akemang plengdet aphi ke. Laso along walk kedam ingtonnon pu nangpute ai nangjilo. Chokvetlo kente. Kemang plenglo mati. Lasi kachingvai aphan ke nanghangte ai nangjilo. Lasi chi chu kecheng mandan pulo si. Chingvai nang puchot ke netum ke kedam ingtonte. La kachingvai-olo. Laso alam kachingvai nang kenang avelo. Non ke keklem masi klem nangpo, pachun masi pachun nangpo. Lapen laso akemang ke paplengvek nangji. Pini rat det ta kosonlo ho pule charju nangji kali. Paplengvek nangpo pu abangsi mathathip nangji. Athema la plengple pulo tangte non ningkan 50 aphi ke laso a-Karbi Anglong ke lake abe ke kiphlutvekpo lake. Non abe otchun sita abe si ke-otlang. Laso abe le lake kiphlutlo pulo tangte anparke arangso otdun dong ke chithidun un-elo. Chuben na pulo arangso ke-ot ke lake othet nang ta avije aveli thor. Lo phot li puta pon sudet. Joi ta un-e, chele ta un-e pu bisar he. Thangta klemnon, chingthang lok amat puta un-e, puta un-e. Manghu phrong, lason apor nanglepo. La manghu phronglo pulote thangta klemnonlo. Lasi halaso apor ahutsi to chesong nangpo chehang ke, kemanghu apor ke un-elo lake. Ali avelo. Si chesongji pulote non apor dolang. Non kethur atum kopima laso akemang keplengji aphan kopi anam ma ketuning tudetpo. Vi pen ma, phik pen ma, pran pen ma tame tudetpo pu kedo ahutsi laso si cheto thorthor nangpo. Mo aphi ke to nangchesong pitha ho pu chetoi nangseran ke un-elo mati. Ingdoi chot dam chot ke un-elo. Hala komanin arjappo, chesongpo pu kedo ahutsi cheto hurhur nangpo laso ahutsi. Paplengdet nangpo. Lasi non laso apor ahut non kopai kemelo itum along kadokave rat ta thurlo. Angbong le pichundet na. Non lapu Sarupathar pen halapu kekap. Sukhanjan tangho, pine Khatkhati tangho, pine Bokajan tangho, pine pu ke lake langthai avelo mati. Nala. Hithi, hithi le dun ta komane Karbipi pu pini pikok idongpo inut arjap ling. Ho pu langpo mane inut bak pu char bak lo arjap dun. La-an ave. Anpar ke langthai ave. Ha nelitum Kopili ke bang second Bihar pu chipu-etlo. Koson he chipu haidetlo. Dak Sukhanjan along tum chethan lo solam ta. Sukhanjan along Karbi Anglong Autonomous Council along arpu kedo bang. Arpu ta aso ta kali, officer amonit. Jakong kedo amonit si trading license katarlip dam kedam si arengso dampo. Aveli thor. Emethang ehem mati kupsi ili rengso cheng-etlo pute pisi dolang mati. Mo arnisi kopilo man ponte lake. Monit jongjong le kedam ta kali, officer amonit, ajakong do sorkar amonit si arengso dam pulote pisi dolang. Komatsi areng pasuma halaso akulat, halaso dukan ingkir pichek. Non ingputhu-a. A-ot lo lake. Na Karbi atum a-ot avi lahelo. Roy Bakery along patang pu-ang lo mati non. Halaso aroi aphan kachetani along ke hala rongpi si nangarjap lun mati aphrang ke. Nephan palidet tha. La-an le halaso aroi aphan ot amui ko-an mati. Oh. Rongpi si aphrang nangarjap lun lo. Lahelo. Lasi kelet ke emethang si do ahokpet ke. Oh, blood che test pamelo pulo tangte hedi. Emethang si do. Akelele abang ke. Lasi to lahai abang akesung alam seta non akechok, non atovar abang ke lalo, itum dambomlo, laso kachesong ahut le cheto hurhur nang. Lapen arpu abangke, arpu pu ahormu ke hala anghoi pen le kevang kali mati ho. President, secretary pu pen le kevang kali arpu pu ahormu ke. Arpu ke emethang si deng nei. Oh. Non khei sungtanglo, laso khei kesung alam kethan kemum ke, laso akhei alongsi neta dolo apot, neta kethan nangji abanglo, neta kapakroi nangji abanglo pusi emethang si parpu den nei. Lasi neli hapu achar achar le dun un-e seta nemethang arong rup along, nehem isi along ke kapakroi nangji ke nemethang arpulo pu la dengdet nangji emethang. Lasi arpu ke hala anghoi pen le kevang kali pu ne pudam abangke. President, secretary atum mati klem chot nangji pu ahormu kali. Lake emethang arpu ke kedeng ahormu. Lasi anuttin emethang methang arpu cheklem replo, rong kedo atum rong klemlo, ha achar dam un atum achar damlo, pu pen angton karting un atum artingpo, la arpu angdeng tin klem replo pu tangte chundetpo. Lahelo. Lasi kapajutsi alamthe abang lalo, laso kemang plengple tik ot thipo, la chokche tik ke arjap thipo pu laso simi dengsi nangtum kadokave aphan kardom pajir-iklo.